For today's video guys, naanami diri sa dagat, maligo namin. Si bugoy pa tutoy oh. Oh. Maligo namin. Si Papa guys oh. Oh, labas sa baktas. Ara si Jillian oh. Yan. Ara si Jillian ay. Guys oh. Ara si Buyupaw. Ligo na si Buyupaw. Ligo namin guys oh. Kaligo na yun, taon, lugay na kayo, kaligo na yung dagat. Jillian oh. Guys, Jillian guys. Hello, Jillian. Sila si ano, Buytunok o si Bugoy Patutoy. Murag maligo na po sila guys. Maligo na sila ng dagat. Si Jillian, nakaligo na ng dagat. Sobrang tagal nakaligo si Jillian ng dagat oh. Oh. Oh, nandun si Buyupaw oh. Malayo. Nasi. Okay. Goy. Goy, kaway, goy. Nandito na kami sa dagat. Wakas nakaligo rin sa tagal.